Loke ta pasando awor ku e trahadónan ta sumamente mal kontentu, ta p'esei nan ta demostrando pa loke nan a kaba e tende awor ei i ku ta un kos ku ta basta aña kaba ta aan de gang ku si no bini un medida pa remediá e kos aki, 60 hende lo tin ku bai kas, lo tin ku stòp ku onderhoud di klínika, lo tin ku stòp di duna opleiding ku tur eseinan. Pero ta kiko ta kanando mal e ora ei? Bon, loke ta kanando malu ku e e daggeld ku nos ta bisa, e leggeld mihó bisa anto, ku aki ta haña ta shen sinku florin, ku no ta yega, anto bo ta haña otro kamindanan, pasobra nan a dekretá e lugá aki komo hospital, esei ta gobièrnu mes un par di aña pasá. Anto e ora e sèn no ta yega pa bo duna kuminda, onderhoud lugá, paga trahadó, hasi tur eseinan. Anto e kos ku ta mas yammer, ku ta basta tempu, foi mas ku ocho, dies luna pasá nos ta bezig, pero te ainda no a haña nun respons di minister kon ta bai kambia e kosnan pasobra tin leinan di diesnuebe sesenta ku mester kambia. Awe den 2015, den 2015 nos ta traha ku un lei di 45 aña pasá si un ta kos ku por. Anto for di ki tempu ta pagando legal di 105 euro pa dia? Bon, esei ta despues ku a reklamá Kaba un bia un par di aña pasá el a yega einan. Anto awoki den e tempu djawendia e no ta yega mas, pero ta ken ta pagando e plaka aki eigenlijk? Ke men SVB ta pagando. SVB ta pagando pa pashènt, anto natuurlijk e pashèntnan ku ta riba nan mes ta famianan ta kubri. Anto yoki awe trahadónan a tende ku si no bin kambio, 60 di nan tin bai kas, ta di kua parti nos ta papiando? Pasobra señor Ervin a bisa. A bisa ku Na moda e papia por ta e mes tin ku bai. Por bisa ta ken i pa nuende no pensa ku si nan tin 30 aña nan por bai etcetera. Pero e situashon ta poko hopi difisil. Nos tin ku bai pa remedi'é urgentemente. I kuantu trahadó Klinika Capriles ta konta? Bon, mi por bisa fe kabes pero mi ta suponé ku klinika pasobra nan traha warda i si bo mira awor aki mes ku tin basta ku kisas no ta aki. Mi ta kere nan ta ariba un shen pico pa shen sesenta hende nen mas o menos si. I awor tur e trahadornan a bin afó, mi mi a komprendé si ku a keda un minimale bezetting paden pa kuida e pashèntnan? Si, pasobra komo hende responsabel nos ta laga e hende paden pasobra naturalmente e klientenan un tin nada di haber ku e kos aki i ta hende ku tin ku haña nan remedi ku nan kuida esei nos ta sòru p'e. Pero esunnan ku a bin afó kiko nan ta bin hasi awor? Ki nan ta Kamen pa awe nan no ta bin traha mas of kon e kos ta? Mi por bisa bo esei ta ki rato nos ta disidí esei pasobra awor aki e otro kolega di mi Wilson a keda ke dienstgroep paden ta papiando ku e koordinatoranan pa nos stema af. Señor Wilson, awor e señor Heerenveen a bisa mi ke ta warda bo bin afó pasobra bo tabata den reunion ku dienstgroep pa disidí kiko ta bay pasa awor, kiko eksaktamente trahadornan ta bay hasi pa resto dje dia. Kiko ta pasa? Bon, Bo ta nota mi tras ki nan tin e trahadónan. Esaki ta nifiká ku e trahadónan e momento aki nan ta den protesta. E trahadónan a haña un notisia basta desagradabel ora atei. Esei ta nifiká ku di parti di maneho a wòrdu komuniká na nan ku probablemente mester manda hende kas. Anto esaki a trese un insertidumbre grandi serka e trahadónan. Pues awor ki nos ta akinan, nos ta wardando pa nos haña kontakto ku minister. Mi tin ku bisa ku afo ya. Dos pa tres luna pasá a hasi kontakto minister pa netamente evitá e situashon aki, pero nos por ripará ku nada no a tuma lugá. Awor aki e trahadónan ta keda akinan, nos a atendé e partinan kiko ta tuma lugá parti paden i nos ta akinan ta wardando pa minister tuma e desishon òf gobièrnu ku ta kombersá ku e maneho pa disidí riba e asuntunan ku maneho ke kombersá ku gobièrnu. Anto ki nos yu komprendé awor aki? Ku miéntras no haña tende di minister ku trahadónan ta keda afó? E trahadónan na e momento aki ta pafó i nos lo tei pafó pa un ratu. Basta ku nos haña un kontesta positivo, esei lo nifiká ku e trabou lo kuminsá kana bèk manera mester ta.